Tank tanwydd atal cwympo. Pryd wnaethoch chi checio un chi? I weithio'n gywir, mae car angen tanwydd yn y tank. Ar ôl i'r tanwydd cael ei defnyddio, ac mae lefelau tanwydd yn y car yn isel, bydd y car yn dechrau cael problemau, ac yn y pen draw yn stopio gweithio. Er mwyn atal hyn, rydym ni'n checio faint o danwydd sydd yn y tank. Os yw'r tanwydd yn rhy isel, bydd rhybydd yn dangos i ddeud fod yn amser i weithredu. Nid ydym yn aros i'r car rhedeg allan o danwydd a thorri lawr wedyn pryderu am sut rydym yn mynd i gael y tanwydd i drwsio fe. Mae'n rhaid i ni gadw golwg ar lefelau ein tanwydd ac wrth ychwanegu at y tanc yn rheolaidd rydym yn atal torri lawr. Rhaid meddwl am atal cwympo yn yr un ffordd wrth newid lle gyda'r car. Mae gan bob un ohonom danc tanwydd i atal cwympo. Gyda thancia llawn, nid ydym yn dueddol o gwympo. Os nad ydym yn sylwi fod ein tanciau yn dechrau gwagio, byddwn yn dechrau cael methiannau agos. Felly os na nawn ni rhywbeth, byddwn ni yn cwympo. Yn union fel checio lefel tanwydd ar y car, mae angen checio lefelau tanwydd ein hunan i atal cwympo. Ond, yn wahanol i'r car, mae angen golau rhybydd cyn gynted bod ein tanwydd yn dechrau gwagio. Ni ddylen ni aros am gwymp i ddigwydd cyn gweithredu. Dylen ni ychwanegu at ein tanciau yn rheolaidd i atal hyn rhag digwydd. I wneud hyn, dylen ni fod yn ymwybodol am atal cwympo. Amgylchedd diogel. Symudwch unrhyw beryglon cwympo, fel rygiau ac anebendod. Gall y gwasanaeth tân neu care and repair cwblhau gwiriad diogelwch yn eich cartref. Dylai cadeiriau fod o'r uchder, lled a dyfnder cywir i chi, yn ddelfrydol gyda breichiau hefyd. Gadewch i bobl wybod. Peidiwch â chadw cwympo yn gyfrinach. Gwnewch yn siŵr bod eich meddyg yn gwybod. Os oes gennych drafferthion cyfathrebu, rhowch wybod i unrhyw un mewn unrhyw ffordd bosib eich bod wedi cwympo drwy wneud ystumiau, ysgrifennu neu dynnu llun. Yn hawster dal dŵr. Gall anymetaliaeth arwain at heintiau, dad hydradu, collian tyder a bris i gyrraedd y tŷ bach. Gall eich gwasanaeth anymetaliaeth lleol eich helpu. Lleihau pryder cwympo. Fydd eich ffisiotherapydd neu therapydd galwedigaethol yn gallu ymarfer gweithgareddau gyda chi gall adeiladu eich hyder. Mae yna weithgareddau er mwyn rheoli gorbryder hefyd ar gael. Cadw'n actif. Defnyddiwch o neu golli o. Gan gadw ymweithgar trwy ymarfer corff a chymryd rhang ymweithgareddau, gallwch wella eich cryfder a chydbwysedd. Peidiwch ac eistedd am gyfnodau hir. Bwytewch ddeiat iach a chytbwys gyda digon o hylifau a lleihewch eich alcohol. Os ydych chi'n sylwi colled pwysau, blinder neu benysgamder, trafodwch hyn gyda'ch meddyg, achos efallai fydd rhaid i chi weld dietegydd. Os oes gennych anawsterau llyncu, efallai fydd angen gweld therapydd iaith a llyferydd. Gallent nhw drafod y bwydydd a diodydd fwyaf diogel i fwyta ac yfed. Welwch chi broblem? Profi traed a sgidiau. Osgoi y wynedd traed sydd wedi gordyfu, ac checio eich traed yn gyson. Gwnewch yn siŵr fod esgidiau a sliperi yn ffitio'n gywir, gan osgoi esgidiau llac neu esgidiau sydd wedi torri. Osgowch weithgareddau peryglus fydd yn eich rhoi mewn risg fel mynd allan yn y tywydd drwg neu wneud pethau mae rhywun wedi cynghori yn ei herbyn. Y llygaid. Checio golwg. Gwiriwch eich golwg, yn enwedig os oes unrhyw newidiadau wedi cymryd lle. Fydd cael golau mlaen adra yn helpu chi weld yn well. Meddyginiaethau. Os ydych yn cymryd meddyginiaethau bob dydd, dylech cael adolygiad meddyginiaethau bob blwyddyn gyda'ch meddyg neu fferyllydd. Checiwch eich pwysau gwaed os ydych yn profi unrhyw benysgafnder.
Cymerwch eich amser wrth godi o'r gwely, neu wrth sefyll i fyny gan aros am eiliad er mwyn ysgoi syrthiad cyflym yn eich pwysedd gwaed. Perygl heintiau. Heintiau troethol a heintiau eraill. Byddwch yn ymwybodol am unrhyw newidiadau wrth fynd i'r tŷ bach, neu o deimlo'n dost. Gofynnwch am driniaeth os yw hyn yn digwydd. Offer a chyfarpar. Gall offer cerdded helpu gyda symudedd. Gall offer arall gwneud pethau'n haws ac yn fwy ddiogel adref. Checio eich offer yn gyson am unrhyw doriad. Newidiwch stop rwber ar eich offer cerdded os yw'r gafel wedi treulio. Os gallwn ni cymryd amser er mwyn checio lefelau tanwydd yn ein ceir a gweithredu er mwyn ysgoi torri lawr, dylen ni cymryd amser yn mwyn checio ein hunan ac eraill, er mwyn lleirhau'r risg o gwympo yn y dyfodol. Cadwch yn ddiogel.